Sokozotanan blog ko guy tiningang tian miarang jag ko sasak nok saiman tok na tab to wedding season like tini gani friend ni reception mia guy kale pandang pacha guy reception thang sinai kale pandang ka thang ya guy an bagno ko tian miarang ngai phuloi kanai reading pacha beg ro peging khai pacha guy kisa blog khaya na nei sengman ta guy tabuk thangnai sing taw nong khornai reception bla guy doti thai panango amun bagai guy ko tapi chumbok chumoi ongkor sinata pok ni bagai ani no kana no wedding bini reception andro ani friend bo ani no kana ni no guy am bagai no ko thangai oron hote do bor tiara ko khai thangana ba no ko thangai rirok chum sinata karon hote nok ni hote bini wedding o thangsinai direct guy no rong phunungnai je phunungman chak guy no rok ani blog no sai kari nai tongni wedding ani friend wedding bahai norong phunungnai ta guy asno guy norong no wedding go thangnani sigang malai ma khamalai nai malai ma direct wedding o thangai malai sinai asno tata blog sai kari nai tongbai di enjoy khadi ani blog no tata do tabu hingke sok pai ke sing wedding go hingke norok no kunyo man tong khona hingke norok no kisa phunungnai tabuk decoration rok bahai hingka hingke norok blog pai sak nai tongdi hingke angkai to manei rok ri sipai kha furu hingke ko jamai bai kenya ani friend sela se ani friend do college friend hingke school ni sinimi no jeng friend hingko college kaisa school kaisa porimani agi hingkai bong ni gift sibrok riwoi mai rok sanai ta hingkai ko ashirwad rok ri tongo angkai to gift ripai khe video sangnai kri khe tabuk hingke jeng maisa sinai nahadi yang kha jamai jagai jamai botol mangti kok salayo basi sita bong ko bukrang klai ne sengra thanglayo maisa chalai tetei tabuk sing maisa lane maisa pekhe orchestra nai sinai hingkai komo basinyo hingkai sing tabuk maisa sinai ta hingkai sai pai norbai malai orchestra ro direct sing tabuk maisa pekhe orchestra nai sinai nai tongdi norok to daran jotoni sini banya kok bojek kereng jadu koljas kereng keba kok bo kereng sinai ta bini kok kaisa per nangya kereng nai tongi norok pai sajora enjoy khadi vlog no naiye hingka angkai je bo kok sai tongmani joto nangjau pura nai di do norok last jora vlog no belai na tok tok wngkha hingkai norok tabo orchestra khuluk sinai norok pai sa vlog no nai tongi tabuk hingkai bo rojak sinai norok nai tongdi iko audience rok nai di nai tongnai rok kisa nukjagoi khatai ko basui hingka ani logini hingka iko ukologo joto nai laijak hingka music tong do music rikha ba copyright da phaino je original music saimalia haipano ri naigra na blog edit khaipuru hingka musanai bo pura thik ke musasuk angoro music off khai rikhata pura mar khai musasuk ang enjoy khaidi norok blog nai tabuk hingke borok no cake rari sinai nukung ketal khamani ba hingke borok no mutai rok kaham koroi khai toni thung sara jibon khushi khai tonglai thung amoni wish khaio hingke tabuk hingke borok cake ralai sinai norok nai tongdi video paiasak joya kari nai tongdi borok tabuk cake ralai sinai hingke iko joto thangbakhe bini friends rok joto bini nokni borok rok hingke angkai thangriya video chari tongnai hingke iko norok enjoy khaidi borok tabuk cake charlai tonglaio belai no enjoy khaika kaisa khangka wasisi kaijago haike no enjoy khaina nango hingke iko norok video paiasak nai do friends rok
norok usongno Instagram rok viral ngi tongman nukna dana di prit ke dance rika sirana hit ke dance suka naini gini kija mar ke dance rika si noni pungmo ngo song ni mo mar suka mar ke dance rika norok inja kadi do bin dance nai tab ke borok bahake hamjak lai kha musungi tongo garo video kolokma tongo gang kat khairika norok selajak ben hinai gai ko borok tabuk bahake hamjak lai chajak lai kha musungi tongo abike suruk laisina resapnani tabuk hingke jama bai kanya no musari kha kisa last dance hinai kaijak hingke waisa se kaijago o din bare bare phaya ani bagui enjoy khaina nango norok bo jotono khaidi sadi hinui romoi tui haijaka video se khai tongso angbo please and blog no sajaki tongkhe like share comment subscribe khairidi khlaio norok jotono enjoy khlaikna hnai hingkai malai phnai norok bai next video o hingkai tinin baga asung nong sinai hambai jotono naitongman bagan video.